PCO, Konstantin, Scream, sampai akhirnya Soloist. Ya. Kan dari frame yang tadi downgrade kan? Soloist ini kan sepeda massal ya, sepeda sejuta umat. Sepeda ini benar-benar dibangun dengan butuh waktu sabar ya, hasilnya pun akhirnya puas gitu. Frame bagus, tapi part biasa. Ibarat maaf ya, mobilnya versi, tapi pakai velg demo. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with. Now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel saya, Dimas Boy. Kemarin itu waktu saya sempat bikin konten yang upgrade Soloist 71 dari standar pakai part-part yang medium. Habis itu ada yang request minta Soloistnya Mas Eri gitu. Nah, aku penasaran Mas Eri siapa ya? Aku cari-cari, oh ternyata nemu Soloist Sultan di Surabaya. Kebetulan saya di sini udah sama Mas Eri, langsung perkenalkan diri Mas. Siap, saya Eri Rahman, biasa dipanggil Abah Eri. Abah Eri. Ya. Apa kabar Mas? Alhamdulillah, baik sehat. Hari ini goes tadi? Hari ini tadi goes, tipis-tipis. Cuacanya sering hujan sekarang. Karena sering hujan juga, jadinya cari mumpung nggak hujan goes. Ini saya penasaran Mas, kemarin itu ya ada yang request minta review sepeda Mas Eri. Habis itu saya lihat-lihat, gila Soloist 71 tapi partnya ngeri. Bisa dijelasin Mas spek sepedanya ini? Jadi pertama kali bangun Soloist itu karena cari size sebenarnya. Cari size, jadi cari frame ini size-nya nggak cocok, cari frame ini nggak cocok, jadi sempat di fase gonta-ganti frame. Oh ya, berarti semua ngalamin. Dari awal PCO, Konstantin, Scream, sampai akhirnya Soloist. Ya. Kan dari frame yang tadi downgrade kan? Iya, makanya saya dari frame yang disebutin apalagi terakhir Scream. Langsung beralih ke Soloist. Jadi ini udah nemu size-nya yang pas, size berapa ini? Yang size 49 950. Terus sempat kepikiran juga Soloist ini kan sepeda massal ya, sepeda sejuta umat. Sempat kepikiran gimana sih caranya ngerubah Soloist ini biar nggak dipandang sebelah mata. Jadi tetap culture-nya dapat, skema fixture-nya dapat, terus dilihat juga enak. Akhirnya jadilah seperti ini, di custom ya. Ya, mulai dari repaint-nya seperti apa, forknya dikasih apa, wheelsetnya pakai apa, stem berapa, mulai fitting. Akhirnya ketemulah seperti ini. Ini repaint-nya, customnya hand painting ya? Dikerjain sama Mas Irul, Joseph Cycle Malang. Oh Malang. Kurang lebih waktu itu 2 bulan.
2 bulan pekerjaan sama kayak inden frame dari luar juga ya. Padahal cuma solois ya. Sampai 2 bulan. Berarti butuh kesabaran juga. Untuk barsetnya Mas, pakai settingan apa? Barset stemnya Thomson X2, panjang 110, derajatnya 10. Drawbarnya pakai FSA compact yang Omega, size 40. Barbitnya pakai Uxo, sebelumnya pakai Supakas, udah 2 tahun pemakaian lupa semua. Udah lupa semua. 40 ya, enggak kecilan ya, pakai 40 sesuai dengan bahu. Fittingnya bahunya 40 ternyata. Waktu itu pernah nyoba 42 ternyata kebesaran, nggak enak, nggak bisa kurang enak aja buat dancing. Headset pakai FSA. Top cap Thomson juga. Terus forknya nih. Yang lumayan juga susah ini ya. Untuk saat ini akhirnya susah dicari. Fork Alpina. Jadi dapat Alpinanya itu second Mas. Second, kemudian aku repair lagi kan. Aku pesenin dekal yang sesuai dengan orinya, baru di pernis. Ini full karbon apa alu karbon ya? Alu karbon. Alpina masih alu karbon. Terus seat clamp pakai Thomson juga. Seat post Thomson. Jadi udah lengkap satu set, mulai seat clamp, seat post, stem sama top cap. Pakai Thomson semua. Sadelnya pakai apa? Sadelnya Pro Logo Dimension lebar 153. Lebar 153. Panjangnya tapi agak pendek ya. Short fit, yang tipenya short fit. Terus untuk cranksetnya Mas? Cranksetnya Vision. Habis itu centringnya Sugino Zen 51T. 51 agak susah itu nyarinya. Agak susah. PO juga waktu itu. PO berapa lama? PO di Twitter itu ada namanya Mas Bam itu. Kurang lebih 1,5 bulan. 1 bulan. Serba lama semua ya berarti. Serba lama. Jadi sepeda ini benar-benar dibangun dengan butuh waktu sabar. Ya hasilnya pun akhirnya puas gitu. Daripada beli part ini akhirnya masuk FNFG. Itu. Permasalahannya seringnya di situ. Beli dulu, ternyata nggak pas, jual lagi. Akhirnya kan ngeluarin uang, jual pun harganya pasti di bawah. Rugi. Terus untuk pedal setnya Mas? Pedal setnya pakai Lukio Blade Karbon road bike ya ini ya? Iya, pakai klit road. Dulu sempat pernah pakai klit MTB ya. Tapi mungkin sering lepas kalau dibuat skip. Berarti ini ngalamin kendala yang sama kayak saya, sering lepas. Walaupun udah kenceng, pasangnya udah susah. Ternyata waktu skip lepas. Ya. Berarti waktu itu masa saya waktunya ganti terus ini kayaknya. Kemungkinan harusnya. Untuk wheelset Mas? Wheelset hubnya pakai Grand Coupe yang Loveling 2024. Rimsnya pakai Zero Carbon yang motif 3K glossy. Iya. Tebelnya Mas berapa mili ini? Ini tebelnya 6 mili ya. Bannya pakai Innova Vipro Vismile ukuran 725 yang gambol. Baru musim akhir-akhir ini yang gambol. Terus coknya pakai Dura-Ace NGS 16T. Lockringnya pakai Rolci Chromoly. Rantai Izumi lah. Sekarang udah murah gitu. Iya. Daripada yang dulu gila. 600.000. Sekarang bisa setengahnya sendiri. 375. Gila. 350 dapat udah Izumi. Spek sekilas Solois Sultan. Remnya Solois lokal tapi part-partnya gila. Harga frame sama kayak harga seat clamp. Makanya itu. Tapi dilihat looknya enak. Terus cerita soal sepedanya Mas, mulai kapan ini Mas? Dulu suka sepeda itu dari tahun 2010. Dari kecil sebenarnya suka sepeda. Berangkat sekolah dulu sepedaan. Cuman mengawali kenal fixed gear di tahun 2010. Waktu itu masih pakai frame custom. Custom di Aceh, Jalan Trukah Timur. Waktu itu Surabaya cuma 2 kalau nggak salah, di Aceh sama di Dayak. Nah udah itu aja.
pertama kali itu berarti langsung fixed gear ya? Fixed gear. Fixed gear 2010 baru yang rame-ramenya fixed gear warna-warni. Solois sih berjaya-jaya. Iya. Udah bagus banget. Iya, alloy habis itu dulu tuh kalau semakin warna-warni itu semakin keren karena EKG ya. Iya. Jadi dilihat gitu, lucu. Bannya depan belakang beda. Iya, ada yang biru, ada yang merah, sama frame-nya beda. Depan belakang beda. Semakin warna-warni semakin membuat itu banget. Saya dulu juga sempat, tapi saya cuma pakai berapa kali aja sepedaan waktu itu karena waktu itu masih sibuk kerja. Habis itu nggak ngikutin lagi, baru sekarang ke pikiran itu. Zaman CFD Bungkul. Iya, bener banget. Oh, CFD. Setelah itu mas, dari itu. Setelah itu nyoba ke skateboard. Sempat main skate. Oh, skate juga. Sama Esak juga. Jadi satu SMP kan waktu itu. Oh, iya. Sama si Esak. Jadi main skate ya pulang sekolah gitu main skate. Sampai pada akhirnya udah pada lulus SMP ya, SMA udah bisa. Itu nggak olahraga mas, sempet cuma nge-gym aja. Oh, berarti sempet vakum sepedaan. Jadi pindah olahraga itu nge-gym. Sampai akhirnya waktu kuliah itu udah nggak olahraga sama sekali kan. Habis itu 2000 pandemi, awal-awal pandemi, musim sepeda. Sempat masuk ke dunia seli. Oh, sempat masuk ke dunia seli. Jadi dulu musim seli kan, beli elemen pikes. Mirip Brompton. Iya, mirip Brompton. Stikernya dicopot, ganti stiker yang itu baru gila-gilanya harga Brompton itu mas. Iya, gila-gilanya 50 juta berapa gitu kan. Sempat ngalamin ke main seli. Habis itu ternyata ketemu teman-teman lama yang sepedaan, gitu. Terus ternyata teman-teman ada yang pakai road bike, ada yang pakai fixed gear. Dari situ akhirnya mulai tertarik bangun fixed gear lagi kayak gitu. Akhirnya bangun fixed gear, cuman waktu itu awalnya frame klasikan. Ya udah pokoknya bisa mancal lah, mancal. Kayak kontennya teman saya pokok mancal ya. Pokok bisa dibuat goes lah. Ya tahu sendiri lah, lama-lama kumpul sama anak-anak. Nah, itu kena racun kan. Yang bayar racunnya anak itu. Betul. Nyobain sepedanya teman, kok enak, kok bagus. Akhirnya nyoba beli PCO waktu itu. PCO. Itu salah satu frame impian saya waktu dulu. Iya, sampai sekarang pun masih dipakai, masih banyak yang pakai. Oke. Setelah PCO, setelah itu kena racun lagi. Karena mungkin ada uang ya. Konstantin yang Konstantin Barna. Cuman waktu itu Konstantin size paling kecilnya itu 51 ya benar. Dan itu agak kursuit frame-nya. Aku pakai Simpos Thompson yang kelihatan cuma Toms. Kan rugi. Iya benar. Beli Simpos Thompson tapi yang kebaca cuma Toms. Akhirnya Konstantin itu lumayan lama mas. Lumayan lama karena mau pindah frame itu masih bingung frame apa yang cocok yang ini. Terus keluarlah screen. Oh iya, screen. Keluar screen, cari-cari ternyata ukuran XS-nya ada 50,5. Oh, nanggung ya ukurannya. Nanggung. Memang screen kan gitu, S-nya aja udah 53,5. Iya. Nah, akhirnya nyoba beli screen 50,5, enggak lama itu cuma 2 bulan. Cuma 2 bulan screen dipakai. Setelah itu kok rasanya kayak masih enggak enak, kayak gini enggak enak. Rasanya enggak sesuai. Fitting gimana pun gini nggak enak, nggak ketemu. Jual sampai pada akhirnya itu mainlah aku ke bengkel nyobain sepedanya Mas Kole. Oh iya. Aku nyoba kok enak ya, kok maksudnya sepeda ini size-ku banget. Betul. Aku tanya ternyata banyak alloy. Terus habis itu ada size kecilnya. Oke, akhirnya mulai searching di situ. Searching dapat Solois 71. Awalnya warna kuning, masih cat ori. Oh, orinya memang kuning berarti. Kuning ori sama for bawaannya dapat harga 700.000 dari Jakarta. Nah, beli itu dulu, screen jual. Nah, karena kenapa sepeda ini bisa hedon? Karena susuk dari screen itu lagi. Susuknya bisa part. Ini salah satu referensi juga buat teman-teman. Jadi main frame-nya yang biasa tapi dibagusin di part-partnya ya mas. Kadang ada teman-teman yang tanya gini, mending frame bagus apa part bagus gitu. Kalau aku sendiri ibaratin sebenarnya harus imbang. Sebenarnya kalau sekarang kayak gini,
frame bagus, tapi part biasa. Ibarat maaf ya, mobilnya versi, tapi pakai velg bemo. Oh iya. Akhirnya kan nggak match. Mendingan frame-nya yang entry level, maksudnya yang biasa-biasa, tapi partnya dibagusin. Anggap aja kayak main mobil, Civic, Jazz, Brio, ya kan. Mobilnya biasa aja, mobil sejuta umat. Tapi kita bisa mengaplikasikan aksesorisnya, velg, body kit, nah jatuhnya seperti itu. Dan kalau aku ngerasain kalau part yang bagus itu juga ngaruh banget ke performa juga. Termasuk bearing-bearingan, mulai dari hub, BB, rantai, drivetrain itu cok, itu termasuk mau sepedanya apa, kalau itu daripada upgrade yang lain, mending upgrade itu dulu. Upgrade itu dulu ya, betul. Karena itu yang ngaruh ke perputaran langsung. Betul. Sejauh ini berarti udah enak nih mas, settingannya udah pas ya? Udah pas. Udah menurutku ya, menurutku sendiri dengan setup seperti ini, kemarin coba WSPP Surabaya Bangkalan, Pandaan, dipakai enak. Tapi nggak tergoda lagi sama racun-racun yang misal melihat brand lain nggak pengen ganti-ganti lagi? Sebenarnya kepingin, jujur, nggak mungkin ya, orang main sepeda nggak mungkin kepingin, wah ini api rek. Tapi nggak mungkin nggak kepingin, pasti kepingin. Cuma karena bangun sepedanya dari awal dan di konsep, akhirnya mau ngelepas, mau ngejual itu sayang. Jadi jangan terpancing kayak ikut-ikutan temen kayak, oh ya temanku pakai ini bagus, aku jadi kepingin ini, kayak gitu. Coba dulu sepedanya, kalau memang srek enak, baru coba bangun. Kayak gitu. Soal coating sepeda ini mas, gimana ceritanya dari hobi sepeda bisa terus jadi ini coating sepeda? Sebenarnya awalnya itu cuma iseng dari frame screen. Frame-nya kan masih bagus itu. Beli second tapi masih like new gitu. Oh iya. Gimana caranya biar frame ini awet catnya? Mulailah YouTube, searching coating. Karena udah tahu coating itu dari mobil kan. Oh iya, basicnya mobil. Ternyata ada jual obat coatingnya itu macam-macam mas. Mulai dari harga 100.000, 500.000 sampai jutaan itu ada gitu. Jadi obat coating itu ada macam-macamnya, kayak keringnya cepet, tahan lama, ada nano keramik, ada kristal keramik, ada ceramic coating, kayak gitu. Akhirnya di situ mulai scream itu waktu itu nyoba mengaplikasikan sendiri, berhasil. Terus akhirnya habis itu kepikiran gimana ya kalau buka usaha coating kayak gitu. Dan di Surabaya pun waktu itu belum ada. Ada pun pasti campur dengan coating mobil atau coating Vespa. Nggak spesifik sepeda ya. Nggak spesifik sepeda. Akhirnya mulailah dari ngenalin ke teman-teman. Dulu masih awal-awal, aku malah kepingin memperkenalkan ke teman-teman ini, ayo sepedamu tak gawe ini, tak coatingi, bisa bayar, gitu kan. Dalam artian biar teman-teman yang lain itu tahu hasilnya. Sekalian promosiin kan, inilah ada bengkel coating temanku bisa gitu. Sepedanya teman-teman satu persatu udah berhasil, udah akhirnya mulai serius buka ngelengkapin part sekalian. Gimana caranya ngoting sepeda, tapi sepedanya dibongkar agar hasilnya itu detail. Kan yang namanya detailing itu harus gini ya. Kalau coating di bengkel mobil pasti nggak dibongkar. Iya, karena dia nggak bisa juga. Poles dan coatingnya itu sekenaknya aja. Saya juga ngalamin itu bro. Akhirnya beli backstand yang buat coating. Habis itu mulai beli tools, alat-alat buat bongkar sepeda. Diniatin saja. Waktu itu bisa bongkar sepeda ya cuma fixed gear, nggak bisa road bike, gitu kan. Karena kan sekarang sudah ada YouTube ya kan, belajar buka rem, belajar buka sprocket, belajar buka rantai, belajar buka DB, kayak gitu. Udah akhirnya tinggal jam terbang aja. Kebiasaan, akhirnya bisa. Jalan dari hobi jadi penghasilan. Iya, sempat belajar juga masuk ke grup Facebook sama grup WA-nya Indonesian Auto Detailing. Ingin mendalami seperti apa sih step-stepnya, karena kalaupun bicara beli obat coating langsung diaplikasikan ke sepedanya bisa, cuman akhirnya hasilnya nggak maksimal.
Nah itu yang mahal. Prosesnya itu. Iya, ada mulai step 1, poles step 1, ada mulai poles step 2, belum lagi kalau ada baret tipis di sanding, habis itu di buffing, habis itu baru masuk coating, nunggu berapa jam, nunggu berapa menit, baru di buffing lagi, kayak gitu. Nah ini yang nggak kalah penting ya. Kadang misal part bagus, nggak dirawat juga hasilnya kan nggak maksimal juga, dan jangka panjangnya kan pasti juga bakal rusak kan nanti. Benar. Nah sekarang ada tips nggak Mas buat teman-teman yang mungkin misal habis sepedaan jarang bersihin sepeda, ada tips nggak maksudnya biar untuk cat terutama biar terawat? Minim beli lap microfiber sih. Microfiber ya. Lap microfiber itu ampuh. Kalau pakai kanibo kan biasanya di lap masih basah. Masih basah. Kalau lap microfiber dia nyerap. Jadi tinggal disemprot air, dilap microfiber, selesai, sepeda udah bersih. Kalau misal habis hujan-hujan itu Mas, ya biasanya kan kendalanya kan kadang ada part-part yang malas kan kita, terus akhirnya jadi karat dan itu ada nggak tips Mas? Maksudnya diapain dulu gitu? Maksudnya kalau memang benar-benar malas harus diapain apa itu biar sebenarnya kalau udah masuk namanya hobi ya, kamu kan suka sama hobimu itu, berarti kan ada sesuatu yang harus kamu jaga. Hobi apapun itu, baik kamu main golf, stick golf harus kamu jaga, baik kamu mau lari, sepatu harus kamu jaga. Begitupun sepeda. Jadi jangan sampai kamu sudah cinta, sudah suka, sudah milih olahraga sepeda, tapi kamu nggak bisa ngerawat barang yang kamu pakai kayak gitu. Hobi sepatu misalnya, beli sneakers banyak, masa cuma dipakai, lama-lama kan pasti rusak. Iya, dan kalau nggak pernah dipakai, nggak pernah dirawat juga jam-jam jebol juga pada akhirnya. Benar, nah solusinya buat teman-teman yang malas bersihin sepeda, kalau memang kayak gitu, setelah misal habis hujan-hujan, semprot aja udah. Karena air hujan kan kadarnya beda sama air biasa. Semprot pakai air berarti itu yang bikin cepet karatan juga ya. Apalagi habis hujan-hujan apalagi BB yang daripada nantinya misalnya diajak temennya bos jauh, ada apa-apa rantai karat putus. Kan akhirnya nyusahin juga. Berarti cukup disemprot air gitu aja. Semprot air, bilas pakai air, dilap. Udah selesai, itu aja. Kalau kepingin yang mudah ya, kayak gitu. Tapi kalau memang punya cairan-cairan khusus yang untuk pembersih sepeda malah lebih bagus. Ada yang namanya Kilobos. Kilobos itu ada punya produk, ada waterless wash, shine and shine, terus ada booster wash, ada chain greaser, ada chain lube. Lengkap ya? Itu lengkap. 5 paket ini udah cukup lah, maksudnya buat membersihkan sepedamu. Nah ini salah satu contohnya waterless wash dari Kilobos. Nah aku nggak tahu ini maksudnya waterless wash itu gimana? Berarti nggak perlu air ini? Iya, ini kan di sini dijelasin cara jitu mencuci sepeda tanpa air. Jadi di waterless wash ini sudah ada kandungan untuk membersihkan kotoran sama menggilapkan. Berarti nggak perlu bilas sama sekali ya? Nggak perlu bilas. Makanya gimana berarti kalau ini? Langsung disemprotin aja. Semprotin langsung dilap. Misalnya sepedanya kotor maksimal nih. Kalau gitu semprot pakai air dulu, baru nanti finishingnya waterless wash. Kalau ada lagi tambahan ada shine shine buat mengkilapkan, biar catnya lebih awet, semi coating itu. Semi coating ya, waterless wash. Tapi kalaupun misalnya sepeda saya udah lama, katanya semingguan udah berdebu, aku mau sepedaan terus males nih bawa air atau ini langsung disemprotin bisa. Waterless wash tinggal pakai lap microfiber. Baru finishingnya pakai shine and shine itu tadi. Udah, sepeda udah kayak baru lagi. Dari Kilobos waterless wash. Iya. Praktis ya berarti ya. Ini aku juga jual produknya, Mas. Kalau mau cari di Tokopedia juga bisa. Ada Instagramnya Kilobos. Coba teman-teman yang penasaran bisa cari di Instagramnya Kilobos atau di Tokopedia juga ada ya, Mas. Iya. Solusi yang praktis berarti ya, tinggal solusi mudah untuk merawat sepeda. Itu tadi. Soalnya ya kayak badan aja kalau nggak dirawat juga nggak menarik akhirnya. Iya. Semahal apapun partnya kalau tampilnya kotor juga nggak percaya. Benar. Terus pencapaian apa ya Mas kira-kira kedepannya ini Mas yang belum mungkin inovasi mau bikin apa lagi gitu? Kalau
mimpi ya, pasti punya keinginan dalam artian siapa sih yang nggak kepingin hobi jadi kerja? Iya betul. Kayak gitu kan, walaupun cuman sampingan. Pinginnya ya nggak cuman coating aja, pinginnya buka bengkel yang bisa cuci sepeda, ada kafenya, ada bengkel servisnya. Jadi satu di sini. Istilahnya teman-teman yang mau habis goes, mau ngopi berhenti di situ. Terus habis itu sepeda kotor langsung cuci bisa. Berarti tunggu nyuci sambil ngopi-ngopi. Mau coating pun ditaruh sepedanya di situ, itu bisa. Kayak gitu kan gitu. Menarik. Keinginannya ke depannya seperti itu, Mas. Terus untuk sepeda sendiri apa nggak coba beralih ke lain, Mas, selain fixed gear? Ini aku main road bike juga. Main road bike juga. Baru ini. Karena apa ya? Kalau sudah serius bersepeda, karena udah niat sepedaan gitu, kepingin, oh iya sepeda ini sudah jadi olahraga yang cocok buat aku untuk saat ini di umur kita yang sekarang kayak gitu. Resiko yang nggak terlalu tinggi kayak gitu. Terus kalaupun capek bisa berhenti. Road bike itu buat salingan kalau kepingin bos nanjak-nanjak, Mas. Oh iya betul. Kalau fixed gear kan dia mungkin nanjaknya bisa turunnya yang bahaya, karena benar-benar nahan speed ya. Pada akhirnya kan kalau punya sepeda dua, road bike buat luar kota, fixie buat kota-kota kayak gitu. Terus tanggapannya langsung lihat skena fixed gear sekarang, terutama di Surabaya ini dibandingkan dulu itu gimana, Mas? Sekarang kan frame-frame merek macam-macam udah gampang masuk, terus komunitasnya juga semakin berkembang, semakin banyak. Melihat perkembangan itu gimana, Mas? Positif. Jadi jangan sampai skena sepeda terutama fixed gear ini jangan sampai mati di Surabaya. Set the track back lah hitungannya. Makanya kenapa aku nggak mau jual fixiku, mainnya tetap road bike sama fixie biar walaupun meskipun sepedanya apapun, yang penting kan sepedaan. Iya, betul. Tapi jangan sampai menghilangkan skena fixed gear di Surabaya. Biar dalam artian kota lain ada acara fixed gear. Kalaupun Surabaya sudah hilang, apa acaranya? Iya, kayak gitu. Dan juga fixed gear ini koneksinya teman-teman lebih cepat, lebih gampang kayak gitu. Jadi yang main fixed gear banyak, di kota manapun ada. Kalaupun kita mau main ke kota-kota manapun pasti ada fixed gear. Jadi dan nambah saudara lah. Akhir-akhir ini juga event-event yang fixed gear semakin ramai juga. Pandemi sudah mulai surut, akhirnya event-event sudah mulai naik. Ya kedepannya semoga Surabaya lebih banyak event-event lah, Mas. Biar fixed gear tetap jaya di sini, tetap ada kayak gitu. Dan teman-teman dari luar-luar bisa datang juga, bisa ikut ramein juga ya. Kayak tahun-tahun lalu kan setiap komunitas kan pasti bikin acara kayak gitu. Kemarin 2 tahun pandemi susah ya bikin acara susah. Karena yang aku lihat sekarang, Mas, teman-teman itu fixed gearan itu sudah bukan cuma sekedar goes, sudah mulai serius. Cuman ya mungkin ada beberapa yang fixed gear kok pakai jersey. Ya kalau dulu mungkin fixed gear kiblatnya masih cuma satu aja. Nah sekarang di luar pun ada red hot grid, di mana fixed gear pakai jersey dan balap. Gitu. Dan kalau lihat track back sendiri, velodrome juga jersey semua. Ya benar-benar. Jadi yang aku lihat sekarang teman-teman walaupun fixed gearan maupun outfitnya jersey maupun gayanya seperti road bike, yang penting sepedaan sama yang penting aku gombol. Ya betul. Yang penting aku nggak sombong. Apapun sepedanya ya. Jangan sampai kamu sepedanya bagus, jerseymu hedon, kamu nggak mau ngumpul sama teman-teman. Yang penting itu kebersamaannya, Mas. Betul. Nah, buat teman-teman yang mungkin di area Surabaya kalau memang pengen gabung, ya nggak masalah sebenarnya. Kan soalnya ada saya pengen gabung tapi sepeda saya biasa, nggak masalah, kita nggak ngelihat sepedanya apa. Yang penting sepedaannya. Terus terakhir mungkin, Mas, ada pesan nggak buat teman-teman yang mulai mau masuk ke dunia fixed gear mungkin udah main road bike atau apa, lihat teman-teman fixed gear kok kayaknya makin rame mau masuk itu, apa, Mas? Ada pesan nggak? Pertama jangan buru-buru beli part. Jangan buru-buru beli part. Jadi jangan nurutin nafsu kayak gini. Aku part ini nggak dapet, terus aku beli ini aja lah.
Nanti pasti kalau ada kepingin balik part yang dipingin itu dijual rugi akhirnya. Yang kedua, cari frame sesuai fittingmu. Jangan gengsi maupun frame itu jelek maupun frame itu bagus. Yang dicari nyaman berarti bukan cuman bagus aja kayak gitu. Itu lebih ke size-nya berarti. Size-nya ya, cari size yang benar-benar fittingnya ke badanmu itu pas. Jadi kamu pakai juga enak. Jangan cuman pakai ternyata size-nya kebesaran malah dilihat nggak enak semua. Goes pun juga nggak enak. Terus yang ketiga, konsisten yang susah, Mas. Ketika udah milih olahraga sepeda, konsisten itu susah. Paling enggak seminggu sekali lah. Sabtu atau Minggu weekend. Ya, yang penting ada sepedanya. Buat apa kamu nge-build sepeda mahal-mahal tapi kamu nggak pernah pakai sepeda itu? Betul. Iya, kebanyakan soalnya gitu, ngikutin teman, upgrade sudah mentok, nggak pernah sepedaan. Mungkin kan kesibukan orang memang beda-beda ya. Tapi seenggaknya kalaupun sudah memilih olahraga sepeda, jangan cuma dibuat ajang api-apian, bagus-bagusan, gengsi-gengsian. Hilangkan itu. Udah mau gue sendirian, lanjut, mau ada temen, oke. Terus jangan gengsi juga, frame-ku jelek tapi aku kepingin ngundul arek-arek. Gak usah kayak gitu. Ikut aja, kita semua pasti welcome. Terus yang keempat, jangan pernah beli sepeda atau beli part yang kamu awal-awalnya belum tahu. Jangan malu tanya. Itu penting. Itu penting banget. Itu penting. Ngerasain. Tanya dulu ke temen yang udah pakai. Nggak apa-apa, pasti dijawab kok. Pasti dikasih tahu. Kalau perlu misal mau pengen pakai part ini, kalau memang ada temen yang punya, pinjem aja dulu ya. Iya, pakai aja coba. dulu. Ya, coba aja. Kadang kan teman-teman bingung. Ini harganya segini. Ini harganya segini. Mending mana ya? Daripada bimbang, tanya dulu. Kadang soalnya harga mahal belum tentu enak. Contohnya seperti sadel. Sadel walaupun harganya mahal itu belum tentu enak. Cocok-cocokan di seatbone. Itu. Karena masing-masing postur tubuh konturnya juga beda. Jadi jangan beli sadel yang 2 juta, 1,5 juta, ternyata setelah dipakai nggak enak. Kalau teman punya sadel, oh ini bagus Rek, tak coba dulu. Cocok baru beli. Kayak gitu. Masuk ya tipsnya teman-teman. Ada yang mau ditambahin nggak Mas? Cukup sih. Cukup. Ya mungkin kalau teman-teman ada pertanyaan yang kita belum sempat bahas seputar fifth gear atau mungkin seputar bersihin sepeda, bisa tanya aja di komentar, nanti kami bantu jawab. Ini sepeda Mas Eri ini yang sesuai udah di request, minta pengen reviewnya gimana. Nah, ini mungkin bisa jadi salah satu referensi ya. Jadi dari frame yang biasa tapi main part-partnya, terus main colornya, sampai lookingnya jadi kelihatan keren. Soloist Sultan. Oke teman-teman, lanjut lagi di konten-konten saya yang lain. Jangan lupa like, subscribe, komen, atau share jika dirasa channel ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.